Éternel Dieu Tout-Puissant, ta parole déclare que si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne des mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes yeux seront ouverts désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ce lieu. Je confesse mes péchés, ceux de mon peuple et même ceux commis par les autres sur le sol de mon pays. Pardonne-nous d'avoir donné ta place aux hommes en les adorant comme des dieux. Pardonne-nous pour le culte de la personnalité ancré dans toutes les couches de notre nation. Au nom de toutes les autorités anciennes comme présentes, je te demande pardon pour le sang des innocents qui a été versé dans notre pays, intentionnellement ou par des simples erreurs. En tant qu'autorité, moi-même aujourd'hui, j'endosse la responsabilité de toutes nos fautes et te demande pardon pour tout abus de pouvoir contre les faibles. Pardonne-nous aussi de n'avoir pas été de bons gérants des richesses que tu nous as données. Pour tous les péchés que j'ai énumérés ou non, même ceux que nous avons oubliés, pardonne-nous, Seigneur, exauce nos prières et guéris notre pays. Éternel notre Dieu, ton peuple et moi, te rendons grâce car tu as manifesté ta bonté envers notre pays. Tu m'as fait confiance en me donnant le privilège de conduire ton peuple durant cette saison de grâce. Nous t'en sommes infiniment reconnaissants. Merci pour ce beau pays que tu nous as donné. Merci pour toutes les richesses du sol et du sous-sol. Merci pour tout le potentiel humain ainsi que toutes les ressources de tous ordres. Pour tout ce que tu as fait pour nous, que j'ai énuméré ou non, nous disons ensemble merci Seigneur. Merci, que Dieu vous bénisse. Au nom de tous les enfants du Congo, de tous les enfants de Dieu ici présents, et ceux partout dans le pays, moi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo,
président de la République, je dédie solennellement en ce jour la République démocratique du Congo entre tes mains, ô Éternel notre Dieu. Je recommande et soumets ma nation tout entière à ton autorité suprême. Assis-toi sur le trône de ce pays et règne en maître absolu. Sois le roi du Congo et prends la place qui t'est due. En ma qualité d'autorité spirituelle, selon qu'il est écrit, toute autorité vient de Dieu, et en professant ma foi comme enfant de Dieu, j'annule toutes les paroles négatives qui ont été prononcées sur ce pays. J'annule toutes les malédictions, quelle que soit leur provenance, et je déclare que les ténèbres ne régneront plus jamais sur la RDC. En tant qu'enfant de Dieu, je passe un nouveau décret sur la nation. Je déclare que le Congo est béni et prospère au nom de Jésus. Je proclame que le pays prend son envol et ne reculera plus jamais. Na bonzi Congo na maboko ya Tata Nzambe. Minato wa Congo mu mikono ya Baba Mungu. Njinda mbula Congo mu bianza ya Tata Nzambi. Munumeye kula Congo na maboko ya Tata Nzambi. Je proclame l'année de grâce et je décrète qu'un nouveau jour se lève sur le Congo. Je décrète qu'un nouveau jour se lève sur le Congo. Je dis encore et encore, je décrète qu'un jour nouveau se lève sur la République démocratique du Congo au nom de Jésus. Amen.